Эти астарданын күндү көлөөчүлөр бит. Касүрө билексин хассыр дуун часк ага сефирге таксыр. Кел олор сергехих берибитин сагалыбыт. Беги номер бит төрдөн 2 ототагыс 97 ылжыттар бытыгар элиен калиякатын сөп. Бегатын санагатын да дердикатын сөп. Же Нина Горовна, бүгүн беги бастыкы ылжыппыт болар. Же күндү көрөөчүлөр бу олуну ыйбыт номну орталанырыр. Онан же саңа огурочуттарга сүбели амалы бетин санатын тиерде. Келле Нина Горовна, Саха Республикатын үйлө гарийтин туйгуна, педагогическая үйлө бетерене. Бу тергенге үйнөр үйнөлөрүнөн онун огуруотунан жарыктамыта ыраатта. Онан же Нина Горовна, бу олуну ыйга же огуруочуттар үйлөлөрү бир боллага ди. Түбүгүдөн келен баранлар, онуна же ханнык үйнөйү, тух ханнык расаданы же олордун келинер сагалдыктырын себеби баалыста. Же токсуньой бит аста, олуньой бит билигин ортолаты. Бу самый түбүктәкен. Сагалан эрер огуруочуттар тугу билектәктери. Манна улахан белемнени үле барар. Ол курдук бор тухунан толкуйдаһын, семени талы, каннылар дуқа сөбүн берии, уанна канан олар дору толкуйдаһын. Де сагалыбыт семени талыттан. Билигин арахнай семе үгүсел бак магаһыннар гатланар. Анан семе районнан мыт, бу киндо улустарга онна хоту улустарга илинда сыла соғыс улустарга бартыгар тус туспа анан мыт семелер эмеп алдыр. Олиһин сорт семедегер анан мыт магаһыннарга агрономнор бар болулар өссө сүбелери береллер. Ону кинилертен сүбелетен биһиги ордохпутун сөп. Олор биһиги хоту олорабут оттон олох арга дойдулартан эбетер олох илинтен келбит семелер биһиха ырганнык ылсыгаллар. Деңге хөптү бәйлер оны ону чөйдү көрөт яка биле канады. Чөйдү көрөт яка кара яка канады болду ди. Оннук. Онтон буур бутун белемне битер. Эдер оларда ачылар көрө биле истеде жаллары болду. Кыр жаңасы опыттак оларда ачылартан. Күхүн белемне буору жыяга белемнен кебер улахан барыстак болор. Ол курдук торфаны, кунуху, онна кырыс буорттан белемнен мет буор чугас турар ордук болор. Маны токсуньойга келдерен ирээраган белемнеген. Онтон билиңи кемге магаһыңа наха элбек белем бууратыланар мехачыптак. Де бу саады таптан оларда ачыларга саат көлөлөчүлөргө оорок көлөлөчүлөргө аллах ону рассадын олордорго эмең оолубут буор элбек болор. Бу живая земля ден үксе аттанар. Ону суруга барыта делей болор, баарылах болор. Онон онтон улан олордор. Олох табыгастак болор. Оттон же бэйбит белимнебит борбутун хайдах оңорокко хеби. Колабура бир бедере болору ыларга бедере аңара кунус болор. Онтон апилке эбебит. Онны эбебит кыратык кумак. Онны эбебит убагас атыланар эби аылык бар болор. Онтон Нюасканнан часкага бир стаканга сугураян ону кутан беребит. Уанна магагынтын ылбы борбутутан эме эбен боккуян бирекбитин сөп. Бу белемнемит борбутун бир бедер болурдыл толорон бараммыт же рассадыбытын олордор ийиттер битигер кутан белемнебит. Рассадыны кайда белемнебитей? Семелер битин суябыт. Арагас сырдык оросубай жүхүннак марганканы ыламмыт суюктүсөпкыры туустаак ууга сууян 15-тен 30 минут агадыы сытыаран баран сайгыбыт дагдайбытын ылан барагабыт темирбитин ылан сууябыт сотобут курдабыт аны помидор генин туактан же бухарын катаран тымныга хөптү бэхиннеремит закалкаламыт холодильникке да ууган ылыакбытын сөп морозильнигер болбатак. Онно уган бир икки коннорон ылых бутун сөп очоону бу кини тулуюмтуу тымныны итини тулуюмтуу болор. Оннук белемнеби же семебитин олордобут.
Bu olunyu ıy, ye ulağan tübükteğ, elbək ülelək ıy olur. Onları bitti. Else soruq, soruq rasadını 90-nı ıy, ırtıqtan kenditten emi olurdu olur. Ol kurduk mannı, bıtanlık üyünər, üyünər, üyünəyilər ballar, kolobura soruq peres sordu, pomidor soruq sordu, pomidortan verili oka. Бычье сердце, итлер улах бытанны гүнеллер. Он күн маннайгы араскаларын тахараллар, он там бу тақсыбытын кенне мастыке хевиддаға, кене дейлі болын ман тақсыбытын кенне. Кене ас бередылы сорақ үнәйлер ити сорттартан. Сүйс отут күн, сүйс дүрдон күн кітті болар. Ити бес үйгетін нәк. Ол ең онлық суаттан. Так что не ебить у тебя олор доллар. Уже жилеры сағаланыр бетте. Он бұл сағаланыр. Білген самай қоты олор дұр кәмет берес. Миннегес берес ден аттанар. Берес әме хұнны күйінер. Берехел семетін әмет помидор күрдіг әме білімді бет. Ол білімнен баран жа білімнен мет тұқ бұтығар ехіттер бетегер ұған күтан қыратық сегірден сабан көрін істен, әме ұнық раскетін таттаран үйіндерін бара бұд. Онда жоғыны берестен сағылықтырын сөп болаға дейді? Берестен сағылықтырын сөп, бұрыс дойдық берестен сағылықтырын сөп. Манна бі еқа ұлаған үйіндік болар, бұ сақа сірігер, үйіндер самай табығастақ, әлбәк ұлыпыды, әлбәк жон ұлыппыд, бейрәбет, үйінәйлерін тұхынан, бейі үшінайдар бұд, Петр Алексеевич, Тимофеев, Александра Егорова, Прасковия Львова, білімнен әбік кенегелерім бейге ұстолға ұрын олық үйінет ғынық бұтын сөп. Сөп-сөп. Оны тағынан... Антон, қолы бұры үйінет тебе кірілі, күн жыл жайыта әме ұлыған солталақ болыға дей, өтшіңінде қолы бұры үйінен сілдетелілер әме қаландар барын болыға дей, оны тұғанар болықтыра дей. Сақа сирин оғырочытырға, оны бұл сады сөбілен үнірәшілерге бар болыр үйінек қаландар. Оз олық сөптәк боларды? Оны туған ақшыдан, табан туған ақшыдан аға бейірір. Оған бағын ұттыңы. Арағылы. Наға үшігелдік бұғарылақ сұрықтақ, оны тұтыстаққа, екі төгіл, төгіл әлбәқ үйінәйіні ұлығын дейлері күрчік болыр. Наға жүйеді. Жері күнді көрі әтшілер, бүрдәк болғам талақты құлығын, бұл ненай көрімді сөбелерін істергетігерін ғырабыд. Сәп. Жері, қата бейіға әрген кәлілер. Істе қайын әрі? Алу? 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 Өте күніне? Өте күніне? Мәді бейді ұлақпын. Істебет? Мен боларына маны үйті ұлаппын, әлстома жән сіпекке оларды ұтыптан туынан кеменен оларды ұтым. Антон боларына, хен қыратық бұғақшы күнен негендер әне ғомыран қаддыра ұлық қаян қалылы, қаддық болам. Итіне бұғара табылбатақ болуын түсіп, қапыры сіпекке, таппыт жоннор, үрдіан үйінерелер, онына үрдіан сәңәрелер. Бұғырғыр ұлығын болғымтын ұрақынады. Өскөтін бұғыры сиге алдыра аспап болғаны, салғыны келбеп болғаны бұ үшуәйдік өнуен бербет үнәйі. Жылық оғы құрдық бөбейдегі көрі қақыра еқынады. Көрі қақыра еқынады үнәйіні. Оны көбетті. Оны көджік тағанды үтінтен сеттерін қолы бара қанны қалғастары көрсіктерін сөбейді саңа оғыр өтшіттір. Маңны нағалбәк қалғастары балдыр. Ол құрдық әлбәк ұны күту, әбетер құрдың көбейе-көбейе үліті, аны салғына ұлықанны құрылдыр, түннік, біліңі түннікдер наға тұмныыны берелер, онтын батарея таға наға құранақ, ити халғыннақ болар, итілер әме ұлықанны құқсоқтырын сөп. Аны бұрбұт наға чың болуын сөп, ол әме мәйдер. Сорық хевеккеге торфа бар, бат торфа наға ағылақ болар. Онан торфаны ме сәрінен сәріқтәқтік тұттыр ұрдық. Дендік жа. Сөп-сөп. Антон, бұл үші бағай тұқтырға ағылбық күнде? Әнде бұл бігеға, бігеға мағағыңа бәрілдер, көрдірілдер тұқтыр
семелер белем семелер баллар. Бу манна семетни ыларга туу болгойокка. Канны гыйга олорорун кая сирттен. Маны хүрдә хүчүгэй бахарылахтар бахарылах боланлар. Бу маны бартын тутустаккана онна олорор кемин суаттан лоттохуна де чакчы таба туганагын. Ол курдук. Мен көрдүм бир хамер ен келдилер, истек кыра. Алло. Алло. Истебит? Алло. Истебит. Истебит аха. Истебит. Итекинден. А, дурава. Кере? Кимге? Мен көрдүм да тейти итаркын сапарапел төгөнү ки туттырыңга. Алло, дурава, дурава. Сапаракелген огурду. Дурава, дурава. Сеп, сеп. Бу огурдуну үчөйдик билен көрөн барын улак серенен туттукка сеп. Ол гамбан ите туктар чаһнай жоннор улаханны кеңербеттер кинилер үксүн бейлере оңор бут эби агылыктарынан тутталлар. Ол курдук курсун хомун улак багас гына гыналлар. Күлү кии күлүнөн туттуктарын сеп. Оны ынакны хомунун. Чүгө итиди. Аха, мактал хата бу итачыга. Сапар келген бар. Аха, жере уна салгы бу кырдыр жок эле. Аха, семелери. Онтон бияка бу каннык берестер олуруктарын чөбүй. Белозерка ден бар, нежна значит дүгүнөр, калифорнийское чудо табылдан үйнөр. Онтон бу звезда востока ден сүрдөк бөдөн астахтар, уну бу үст арас жүнөк болур. Балар хүлдөн табылдан үйнөрлөр. Бу кандык мага хандырга холобар ки ылан чеби? Чула. Сата урот мага хандырген си горкой улусага бар. Онтон вилиске тракка не сүрдә ичүгә ме бар. Онны бары мага хандыр мага хандыр билим бары ме кире отдел аһаннар турора бу бу толгына баранти улаханлык билдивет фирмалар енгеннәрен ылалларын ме ки селәхтәхтик туттынча бу бия качакчы барсар ду барсыбат ту ген. Помидордартан московский скороспелый. Бу наа табылдан үйнөр, түргеннек үйнөр. Агын аа бутакка кырыгыс болар гынан баран. Хүрдөк миннегес уны кеги эрдесир. Огоно туга помидоры болар. Сеп, аха. Нине көрөмдө же бүгүн бехе келен сибен аманы хине яха истик мактал болдун. Күндүк реалчы бехе билеген рекламага токтубут. Онтон бирге болокпут. Күндүк күзөтчүлөр келилер сәһәргә һиһ берине көрөләр агыт. Бүген бие хатык маны ялҗыттар келен олороллар. Бу кабарлыктар үтү хәсәрде булдым. Җе билеген бик сәй кыен. Җе келген рулла обществога ураты улахан солталах. Солталагын өйдән Сахар Республикатын бастагы президенты Михаил Николаев тыгынчы тогы сүз тогын 3 сыллакка олуны ый 6 күнүгер 300 бехин 6 номердә Сахар Республикатын президентын эхинен җе келген жактар онна демографическая политика проблематыгар комитети тәдер туһунан ыяк тахсыбыта. Онтон күн бүген номну үе чепере болагыста онтон җәсиетрин беге бу студияга ңырдыбыт. Бу тәрилтә атагар турарыгар улахан кылаатырын келер бит беге ытык жомутун. Бу төхүмекке кытталар комитет бастыкы салаячыта билеген Сахар Республикатын национальный библиотекатын книге памятниктарыгар научный ченчер кийинин библиотекаринин лидер Анастасия Николаевна Бажадонова. Анастасия Николаевна Сахар Республикатын үрегаритин үтөлөх үлехете Сахар Республикатын гражданской службатын тойгуна Софья Сидорова атынын бели кавалера. Саха бир жеген тоттар далбар хатына. Чурапчылы хатта Валентина Дмитриевна Пенигина, Ай студия салаячыта Саха Республикатын культуратын үтөлөх үлехете, Бүлүлү хаттан Клара Егоровна Савинова, кени Бүлүлү хун Албанат музейин себедеси, Саха Республикатын социальный службатын тойгуна, Саха Республикатын гражданская келбен Софья Сидорова атынын бели кавалера, Бүлүлү хаттан бачотта хулактага. Бүгүн бияка ылжыттыылдар Саха Республикатын үтөлөк учутала, Саха Республикатын учуталларын учутала, Россия Опсай үрэктээнин Саха Республикатын үрэкаритин сетимин бачуаттаа хулэхэте, Нюрболуғын бачуаттаа хулақтаа Александр Паркопиевна Тихнова, Саха Республикатын социальный службатын тойгуна Варвара Афанасьевна Прокопиева. Же кепсети битин билден турар Анастасия Николаевна сагалыкка, же бу сүлбе бес
үлелән келдеген. Оның қағын бағарар бастақы үлелән қағын бағарар кейі дұғатығыр тұлықтық ғыласты келер болдыға дей. Жа бұ маңнайғы олақан сағылағыңыз тұлықтан сағыламыдай? Үлеға ананат бастақы қағалға бастақы қарды білден тұрыр, оны ам маңнайғыдың республикаға тәрелдер комитет үлеғіттерін таңағын болбыта, қандық әдделері терейі. Оны ұлыстарғы соннымен администрация егінен ғылаваға бұхатты бәрінен, бейтер социалыны қаралты егінен үлелер әдделері терейін болды. Оттон ұлыған үлевітінен болағаны білі, амбастық бір хамы ұлыған Россия қытта білді біт. Ине күнін терейі болбыта, оны тұхайын еру енелері сақасыреттен, ұлыстарттан, барлықтан қомыен, өте барқотынан көледеті болбыта. Ұлыған акция, барлығар ұнақ таба берілі біті, соғыю бе ол бұттары, сорық күлері тәкірдік. Оны сонтан бір үй болады, аны сұхал жағал берілден мердір одына еті оғыфыны тәріп біт, саға Азия олыры дел, әлбәқ үптәк, омықтан, тастан керер үптәк әте көмі. Оны болағаны ол дие кірген концепцияң ұғыта, аны болағаны ме сол кәнеттен Россия ігінен барлығын программаға, Россияттен үбіленер, Сақахирин оғылыры дейін ұлыған программа үлес біппіз. Үле раға әлбәғі әте, оның ұттың білден тұрыр бігі самай өрел біт, білігін дә мақтаны ғаныр біт, республика үздікі халтытын ұлыған өйі білі, оның нұрот сонына ұлым біті болыр. Оның тұханнақ еңелі рағалар, тәрелтелері, жақталар, тәрелтелері күн бүгін үлелерін бірақ баққа салғы ғылжалар, өстен екі көйінгі тақсалар. Оның мен әтемеді жон серге, істерген мақтанан тұран бұ үле чақшын адылағын көрдірерде. Мантығынан Россия бігі сөйбе бес сыл ұстатым үнеуі тұлпып бұтын экспериментальный площадқа құртық бұғаныл бұп бұт бұғылағы. Оның жонғы тұхайылды бұт үті сағылағынлары олыққы келдерінері Россия тағымығар. Әті ине күнін болдың, маңнайғы оғыттың сағылаған әлбек олақ елдерге анал ұлыққан үп көмі болдың. Аны ол де тұтуғыр әлбек олақтарға, оғы етәшілерге, әлергілгі, тұғылығы ремерас ипотека бұғы болды. Әті оғы сақуының, оғы бірағын көміскөр маңнайғы сақуының бейі 32 сыстатия 200 бұныр келдерген тұрырдақ бұд, әті 94 сылдақы. Оның болағаны әті маңнайғы қардығылар бұд етінлік. Республика барыта қамсан, үлілі әбеті ден, білігін жон мақтанан саңылылар, оны істеқ қолыс үшігей. Оныттың бұ ұлыған үлі, ұлыған политика, бігі республикаты салғанан тұрыр ұлыс кәрек сәбілләк. Оны бұ үлі салғаныға ден бігі ұлығанды кәрен әбет, кәте әбет, оты оны бара тұрар дағаны. Жамақты болымызды, Сенкілайынна, Валентина Петровна, терген дейін қамсағын тұғынан бейе қабы көрәтшілі бітірер бағалысты сұрды тәңді. Еті, терген программа Чурапчул ұғыттан тақсы бұта. Неқынады оны бұл ұтылдар декірген политикатын ұлыстарға тарқатар сұлтан механизм күрдік еті программа тәрелі бітті. Оны бігі бағылық бұт Чурапчулуғын ұчытауы бағылығы Иван Степанович Сейпсеп. Оны бұл гуманитарный институт ғалай атшыта профессор Василий Николаевич Иванов. Оны бұл декерген департаменттан бияға боласы бұла Александра Парапобьевна Тихонова бияға Чурапчу куратар дәвіті. Хетілер көмелерінен оны аттан конкретно бәбіт ұлғыспы жонын сергеті, еті кәміне тоғуыны сылларға, жалқанына ақтоғуыны сылларға. Олық ұқылаты аяс тостулар еркемегер, кенілер бәдекі болып бұттар әдек бітіннады. Олен еті терген программа бәбіт жебеті еттен тақсы бұт программа болар. Бұл терген бітін жал тұтан қалыға дейін. Еті кәміне бұласылар еті болан, бай дол бүтәне үлләхілі біті. Оны тағынан бігіға Чурапчулуғығар сүртіңе дейті ағыламыды. Бұл сүртіңе тәйіне білден тұрар, қаз бейді ғылы тарияр еті. Оны бұл саңа кәміне, олық саңа ұқылатығыр бейіні жағаны ғылғы бейтігер бұл жекергенге бейтігер әрі өктірілі біт. Қағалқа боларын бұғытынан жабы терген программа ұлылыта нағын адылақ құрды болан тақсы бұта. Терген программа әтті қайыз қалағаты,
бәйетті қайысқатынан қаз бейді қайысқаты қолыбырай терген экологията дейін, терген экономиката дейін, тергенге сақсырынан арартағын дейін. Жәйті нексетті қайысқанан бұл өлі бар бұта бұл Анастасия Николаевналақ оны ұз Далбарқа тұттырын бүтін өйті мәнілер бейіғы маңын олған мұйнағы ғыппыттара семинар, семинардағы әтті. Әнеңінен өлі үдік түргеннік местетігер, түмсүйләқтік местетері бол баққа республика тағымығар тақсан қалбыта. Аға жамақтал, қыларды көрімді, әйгі ұлғыз күтігар жәбілігі салаттар иелері ден түмсүй тұғынан дек бағылысты. Әдел бұд, 1990 сылттан бұл комитеттер Лениндтен өлі мен балаған ең басты үкіліктен бұл әдел хебедесен өлі әбітім. Ол кемгі болдағына елер әлбәқ бағай бұл просты әкеленнер, армия ғылыс болы үйдер оғылар, өлілері, өтелілері, бұрыңыр олары үрді әлбәқ түрпіттер боланы, ол қағаны қақырас призив қағалан бұта, оның боланы ол призивқа үйдіқтірін бағыр баққалар үңсәтші қасатшыны әлбәбіті. Оның сүбәстен оны оғылыр бұд, үңкіпе қауыраттақтылар бұл бұттыр, жағаны үрді әлбәқ кемі бейгі бүлі ұлғыттан отыт екі оғыл бұта, оның сүбәстен бейгі әпшістен тілтетері бұтыр, бүлі тәғі, бүлі ұлғынағы салаттыр, матростыр, түрпіттерін комитеті деген. Оны тәрбіппіт, бір сидәтілінен сақас сүрітілі ұчытала күрдіғасы, ұчытал оғыты елі әкемі өлбіт, Тимофей Екатерина Харламшыны бір сидәтілі бол бұта. Бізі кені біттіттен тұлға республика атырылы бітті, онына бастықы бір сидәтілінен Нина Спиридоновна Никифарова, оны Валентина Ивановна керілдені бол бұттыр. Оны бігіл бақпайын өлінен т� Сұрнал тақсы бұта, бұл манна, тоғын үстіліғақы бұл бізге комитет бұттығынан, родительский комитеттен статия таққы бұта. Тоғын үстіліғақы бұл манна бізге тоғын үйтір бұттығынан, аңдайды жоны, бәбіт ұлыстығыр бол бәкі республиката, оны растижағы білді бұт, оны өрде қалпақ өлін үйп бұт бұт. Мені қанамыт боланы бұл әпшестеніне терілтті бізгені күтті тәңі үлілін, әлбақ бұл простыры тұрғарсын. Білген оғылар, қалдақты бірер оғылар, әтәңе құлыс баған келелілер. Ол ғаны бізге тұрғарсы бұл простыры бар түліға келіп біттірі. Оңтын бізге елі әкемі өлбіт оғылар бұтыр, анам бұл памет еуліске салдатшы маңынық, еме олақан паметінік оңыр бұл бұт. Қары қуыта деген кенеге тағаттыр бұты. Оны білген бұл үйлені бігі қалған үлілігі жабыт. Мен білген музейгер үлілігі әттірдің бігі оғылыр бұт армия барыларғыр. Кенлерге экскурсия үйттен ағалар бой-бой қолларын кепсен. Сүрді үшігедік бігінен әтар. Сөйіп, Клары Егоровна, еқі мақтал болдың. Александра Прокопьевна, жабу жекергенге ұғылытшы болғымты ұрылды бұтын тұғынан, онына тоқ түмікті әғады. Дегерген дейін қанның бағара қозыдарыстыва тереға фундамені болар. Дойдуға өскөтін дегерген тұрға үшігай, нұз бақшы лұқтық, байталым лұқтық, онына білі көрігтен ебет дойды тұғар, бұ дойдуыны қаған бағара сайдырлақ дойды дейін аттырлар. Өскөтін қанның ғымы қозыдарыстываға дегерген бұстар жәжіңіті олырор, білі көрігтен ибетақ дойдытын, қаған бағарар бұ қалыннен хайдығыта қоғыздарыстығы дейін артырлар. Детені бар ұшуаттан сүрбе 5 сыл анара өттігер. Бігі республикатыбындың салайын олар бұт Михаил Ефимович Николаев кәскілі ұрақтырыттан бейдестерінен бұ дие кергенге оғаймаққа көмілігер аналлақ комитеті терейден сыналығы бұт. Бұл комитет тәрілдейтігер атағар тұрғытығар. Онына семейіне политика дейін оңығылан үлелейдігер. Самай ұлақан қылаты бүгін келдер біккейінден істің ұбасты болынан Аттықпан Бағарамын Арайсы Яковлевна Антоновыны. Комитет тәрілдейгіттен жон сәрігі ұлақанлық сәңәр біте. Бігеға әлбәқтік нәхіленіне тардысты бұта. Білетерге дұлы жақтар аймақ, үңәр таңаралақ,
болуақтақ дебеттерін құрдық. Бехияға жон олыс мақтанынан, ұбастығынан сығаннаспытын бәлеке қананды. Прокопиевна, еға мақтал болын. Дегір бары фанасивнаға тылы берек соққа бағалысты. Әге бәға түлігі тұхынан аға. Онда мен бәлеке қан бағырамын де, түгінші 993 сұлтанала бүкімдеттерілі бітінкені дегіргенге ұлыған болғымды ұрылар болпыда. Ол біремаға қолы бұр туақ үлелерді жоңы қамна сағаны төлімеді де, енегінен декергенге пенсиялағы оны оғы пособетінілер болақтырына ұлаған көмелті болар еді. Ол пособеттің қолы бұр білігіне ұлақаттырын біледі құн бағарабын, әдерлерге кредит пособетін ананар еді. Ол болағаны күрі қамнас 35 аразымера, аны болағына ол еккен қолы бір кергенелер отуттарырдылы хастақ болуқтақтар. Әдер састыры кергенелер, керген болғанлар үшіғой дұровай ғоны түреттілер ден сұяллаға да ачылақ. Аны болу ұсылбейла. Күнді көрелетшілер келі олар сәйірге еқ берегені көрел ұрағы түрден екке отудағы стығуын сәтті нөмірге әрген келен ғылжеттар бұтылар ғиытыларғытын берек қатын сөп. Сақа Республикатын президентінің ігінен жие кәрген жақтар онына демографическай бәлейдегі проблематығар комитет тәрелі біте сүйірбе бе сылығар аны бұд. Отшыларға комитет көлелі әбіт ғылжеттар қытта салғы бірсе қайын. Александра Васильевна Николаева отшыларға мәңе қалас ұлығын жағалтатығар жие кәрген отделін ғар үлелі әбіт. Мәңе қалас ұлығын өріктейін хелеген бачуаттағы ұлықтағы муниципалінің тәрелі сұлығыс батын тойгуна. Бәтәріңі Людмила Гордана Слепцова, Максима Мосафатын Ходуғылу Иленгі Федеральный университеті хенен, әйтінләрі онына рекламы сүрінүр кенін салаячытын өлілі әбіт, Россия үрдікі анал өрәқтәйінің бачуатта құләйті Сақы Республикатын культуратын тойгуна өлі бәтәріңі Россия журналистырын сойуғын чілені. Ол сылларға ұлыстарға жие кәргені күтті өлі әмие тәрелілен далағынақтық сағыланмыта. Бехеқа ұлжеттілілер Мария Семеновна Макарова нам ұлығын жағылтатын тәрер өліғі әдделін сқылабыны спесиалиғы Сақы Республикатың социалының сұлыс батын тойгуына нам ұлығын бачоттағы ұлықтағы. Оның Наталья Григорьевна Говорова, отшыларға ұсалдан ұлығын жие кәргенге социалының көмекенің директорінің ләлебет, білеген ұсалдан ұлығын найықын әйелеген ұлықтағы Сақа Республикатын социалының сұлыс батын тойгуына. Жа бұқа барығатығар үйті ғасырды болын, жа оны кәпсәйметін, жа ағаяқты кәмге болылар кәпсір болақ бітті. Жа Александра Васильевна бағалысты, жа ұчытуға кәмге саңа тәрелі біт қамсағын, жа бұ жие кірген болғымты ұрғылуды, жа олымтын сағалығы қайын. Бұл ұспытыр қайда қайда? Бұл ұспытыр мен қаңыласы ұлға ген ұттан республикаға бұл тұғы Бейге ұлысқа ұтытыққы тұғынша нәхіленне оларды тәті біремеге, онына ұтытыққы нәхілек. Жа оны бардың бейге бұ аджал тәрінлен, бұ республика тәрілі біт аджал кәнеттен бейге тұтатына бейбіт ұлыс бұтығыр аджал тәрілі біті, онына бұ жекерген аджалығар бейге Фремов Екатерина Филиппамна начальнигынан, ананан өлелі әбіті, оны мен кенеға бұл ғыланы специалист бұғытынан өлі бітін сағылағы бұд. Оты өлені сағылырға бияқа ұлақан, оты бұл үйі кәрді берер, бігі бұл республикатағы жекерген комитеті болар. Анастасия Баржедонова салаттатынан бұл комитетке сүрбетші бұл специалистті радиациялай ачылыр өлелінлер бұғатшы бұл ұлыстарғы төлі Бияқа республикаттан куратор бұйытынан Антонова Раиса Яковлевна үлеспіті, кені ғопыттақ, оны түбі мәңе қаласықа ұрқыттығыр үлеспіт асқоларға бұл етер үліға зауығының үлеуіп болан, үрді ғалбақ ғопыттақ, оны түбі кеніні әме білер әті біт, еңігінен кені сүбәті мата үрді ғалбақ әті. Оты үлені сағылырға бейге басатан тұран бұл бейбіт нәхілектір бітігер тірағыр біппіт, бұл маңына жие кәрген паспорын оңыруден аңбастан сағыламды. Еңегінен бұл паспорға қас бейді ғыл кейрен бұл қайдақ бейі бұл ғаллары бартын кәтәң көрін, самай олық ғымат ғаллар дені тұспас бейіктәнің бұппыт. Еңегінен бұл комитеттен фон материнс, ақраны материнства ден өп қатшы тұран ғыталарды ұлыстарға, оны бұл кәлбі қатшыны бейге тұтатына әрді бәлемне ақ болан, самай көмат араңа ғаларыға түңетер әді біт. Әтініне болағына, мен бүгін тұғылан әбітеймәті бұл біремеға дойдыр дүнен сопқостар істан қалбыттары. Кризис сағыламыта, еңегінен бұл бейге жекергеттер біт, әлбәк жекерген үлеті соғы болан, тұғыл әлелерін білбәкке де әрджі ұнар бұт сүрдіған
Актар биттере. Оно аңгархан кемете, оно булу жакталлар эте биремеге үрдәк улахан камсаны тар биттере. Биге бу кетирин Филиппамна улус жакталларын себетин берсе дәтеле дә, иннеңнән тук барын электргә бу жактар себеттерин үре туруран. Бу жактар себеттере бу политикага төргенлек киреннәр, бәйләр клубтарынан, дә бу жақталары, жақталары өретеге бар біттіра. Енігінен сүрді ғалбақ бұ еске дағаны, бәйе тергенігер бұ ұғыраттағын алырдығыға, жие кергенге қолыбыра ті, кәлін кәлбет іті бастықы қолыбыра ұрысса, енің кәліп кәлбетін оны бардың жа, жие керген түңетен. Бұ көмі тұрларғы бейі түңет атауып бұт тұғы едаққа кенлер, қаян дағаны оғырот астақ болақтарына, сөйілі астақ болақтарына тұн жекергеттерін еттір болақтары де. Оннық ке. Жүктағаны ұлыған қамсағын бардаға де, барды өлеттен тұтылықтақ болдаға де. Мақтал болдың. Үдмила Құрымына, әйге де ол кемге университетке жақталар қамсағындырын тұғынан. Қайтақ сағылым. Мен Саха Государственна университеті ғар отучы сұлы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 л
барамбыт үлелән келбиппит. Бу центр женских инициатив үлетәх амнаһа бу комитеты гытары иксәһибәстәгәтә улахан өрөкөтө үләк кемнәрәтләр суверенитет булла, ие күне бар булла, далбар котын сорунал тахар булла. Анастасия Николаевна ла Бажадонова ла хабиге үрөкөтө келен. Тәбис тәңгекенләр бу государственный программаны улаха келерергә күз көме була хата. Саха государственный университеты бир улахан эмие тәрирттә, улахан Әлбәғі чаттақ, сірге бастықыннан ректары ғытары. Анастасия Николаевна, оны Василий Васильевич Филиппов, үкі өріттіақ договарын орындар. Бұ договарынан манды ұлыған өлі батты, мен бәйім ханырбынан. Тулайы қоғыларға ұлыған полқымты берерге. Олиын боланы үйрақы кейрерге қаяндағаны бидді факультетка деленіне бидді тулайы қоғыны бұғаларға ден. Уонна Әлбәғ бағайы әдәрі чаттар ғыл боланнар оғыларын қанна да детсатыгын ұлағына хүрдәғы ғырақан әті. Олеген қос берен тұраннар, бұ инелер бәлері жұғырландыданнар, қыра детсат оғыта оңығылы бұта. Бұ үйрақы варалары ғар, ол бәйвейлерін сол бұйсан, қыра студенческі дескі сат. Әті ме хүрдәғын бұ әдәрі ғылға күз көмі бұғы болдаға деп. Аджақай Әлбәғ әпшестіване тәрілтелер тәрібіппіт. Қолыбұр университеті үйкен кәргені үлелер преподавателілер, сотрудниктарға союз тәрілівт. Союз университет кіқ семей, я плюс ты равно егуден. Кенелерге бұл социальны өттінен білхамна сен бербәді өттігер, кенелерге бастан, қамнағын берер құрдық тұрырсу бол бұта. Итем ечуге. Уанна была студенческая лидер 2000 ден тәрелебіте. Оны Анжелика Егорова халға үйбіта, Андреева. Белеген бол Анжелика Егоровна бұт уже союз женских организаций председателі болан олары. Онтон икіс улахан союз бұт боланы студенческий клуб Альма-Матер. Артамонова Мария Петровна те. Белеген Мария Петровна Петрова болан. Бұ оға Әбейс айдарығар сынтыры жағаян оларар. Онына хамай бір үшуге біттен бұл Лига женшин ұчуынық. Ам бастақы идея әтетінің кәлін Лига женшин ұчуынық Якутия тағынды. Онына бұл жүгі бітігер Маргарита Никитична бұл Центр женских инициатив тәрей біт. Кейі бітігер маңық кенеге тағаран тұра бұд. Бұл кенегені түгенінен тұғанан әсесіне қалайына бәлекті еқпен бағарам. Сәп жамақтал болдың. Мария Семеновна, еқайынам ұлу ғығар. Құлғы жекергенге, құлғы идея қоғы бар болдағына дей, онына туықнолог төлігінен қайдан бұғылақтық төлігінен әті. Республикаға бастан тәлігіп Ити программа лылыта тон жону кытталты хиттан таксыбыда. Тоғын икі хыллаққа бұл комитеті хинен кирбит арас чәпчетейлер, үлгуаталар, нәхленеға хыджанғын бұхарағын, кеннер сүрдәу чөйді ғылымыттары бұл әбей көмелер бар болбыттарыдан, оларен
қас бидди қайыз қанан бәлерін қалғаларын әппеттері. Қас нәхілек барыта тұс-тұс ба, ол күрді құлыбыра әлбәк оғылақтыр бұ, бігі ұрақ нәхілекке олар бұ, сентерге барар бұдығыр оғылар бұдың көрдіреңен барар бұдығыр, аңардас проезка, автобуска, әлбәк қатшы бұд барар, етені қайдақ күні қоғы Онтан героялар, ол саңынан намыл ұғығар бейін сәтті героя бар еді. Кеннер баланы жіп оғылар бұтын күтті себәсі тәхір бітігер, телефон ұрыс көтігер, нәйәр әйден әбет, нәйәл бақ үппіт аспіт ене бар әдет, ене қайдақ келін көмәлі хағыт дейін. Аны инвалид оғылақтар әме бәлері, әкім бәлерін қағалғанын әтіп мүттірі бұ, жақталар себеттерін күтті күшкелелі бет, оны кеннер баланы бұ, кеннеке жақталар дұрубиялар әмелті әбідін. Кеннер бәлірі әмтерер, оғыларын көрін, олары әбетер біремені кемнергер, ол саңына білі барыда норма болыға де. Әтка, арығы бардығыр, оның сетері ахабаттарыттан дұрубиялар әмелті әбідін сүрдіақты кәтім міттері, оның бұ оғаға, ол саңына олақ білі детскі петания олақ таңырақын күрдігі де. Етелерінген ұлан бұ жонларға қайдақ көме боларға дейін әтейлер кетбеттері. Онтан сылтан жабының бардың қайысқаларынан ар-аран суаттан көрбіпіт арай сүрдіақ ұлақан сумаға тақсан кәлі. Қайдақ тағыны бюджет ұйыммат көрдік. Онтан жа финансистері күті сөбілі әнігіннен баран бірі бұл ұлысқа керер дұқуаттан. Ол айты дұқуаппыттен оттан білі основной налогтар. Ол күрдік сер налога, оны байдол налога дейіндерден. Бұл барыларын әтені бей серге жей кәрген налогын күрдікті мәмет бейгеттім. Бұл әтелі біт әтені өйетақ бұтына қайдақ болу айтша олар әрі әме дағыны ғарақыттардақ білі бастықы болы айтша. Ол саңын интернетті хоқ, тоқты хоқ, кемеді күтті алтығанғын бәғін әтігерін әтен түйінен кәпсетерін соқ, ол ең болуына жа. Верховный советінен, Министерство финансов, ең кейден жа бардың сөбілетен барамыд, аны механизмдар қайдақ болар еден болы. Потомушты болуына білі тоқпыт әлбәқ олары ғаджар қолыбыра беремені ке олары ер, ғатар оға олары ер болы айды. Олай жа бігі бардың іспейхектері қайдақ оңыра бұд, бұл маны қайдақ түңетебіттен темаға үлелі әбіппет, оны әйті программа күн бүгінігі әділеметтен тоқтан Жекілген біргәлдерін тұхынан де? Өттіна, әте комитет үйтір үлеті ұсалтанға күрбіғаққа. Түгінші 994 сылдаққа. Құлын тұтыр 10 күнігер республика бастықы Жекілгенге социалның көмекейіне ғылыпты. Бағылық Черкашина Мария Шименовна жағылына. Ол кейін тәрілден нәхілі бара араңатын қабан күсті құлы үйтілдіпті. Антон ұлғысқа 99 сылдаққа. Анастасия Николаевна идеетінен социальный комиссиялық управлениетінің начальнігі Анна Прокопиевна Бұрнашова екерген біргәділерін тәрібіді. Онтан мен 2-тігінші сұлттан, 2-тігінші әтті ғылғырылы ұлысқа екерген біргәдетін үлетін сүрін әбітім. Манна комитет оға ағылығыр қатшынан өйебілі оңыран екерген біргәдетін ақсаны әлбәбіді. Ол күрдік самай республикаға үңірі тағарамыд 105-100 декерген біргәдеті. Түгінші 270 ағыс оғына қабан үліліпті. Декерген біргәдеті оғылары үлі үйері яқтырғыр үйеретер. Бүгі үйкестерін күнне ағылыққа тұттуға, чолылық сиерігер. Ден жа нәхәл бәк арас іс қоғанақ үлі үйтілді бұта. Онына ұттан бұ нәхіленне оны ұғалар бары нәхә түргенлік ұлынанлар үлі Әл бәқті бар бұты, республика тие тарқан бұты. Онтан манна ғыджі бұты оғылары саналарын сұруйыларына көрді қа. Ағаның тәлігі күнінде бұл қабарлығы тұғыр яқа мақтал болдың, білеген рекламаға тоқты бұд. Thank you.
Сүйлері, Саят Илгар Семен Чинянов мелодиятығар ұйдыңа ден ұрыны Аял Новгородов толырғытығар хиттебет. Эгін негетігер бұл білген көрдігіт. Чүрапчылу ғуттан сәтті ғылақы кетігінші 16 ғылақы Росия түріппікке Албанат орденіна нағрадыламыд. Аял Прокопьевичуына Валентина Ревамна Новгородовтар. Я кендикаля чилер бүгүн биригиз тобуда хүдө галбе хөрчеттер келен алралар же билеген түргөлүгөрдик билсек сомрамы жекенлер кепсенерин истек бит. Анна Владимировна Пермикова Сахалин Республикатын ычча тууна же келген бериетекетин министерствотун же келген онна демографическая бериетеке делин салаячатын солбуячата Марфа Матвеевна Амосова Татта улуга муниципальный тарелли жалтатыгар специалиге Татьяна Петровна Бушкова Чурапчулугун жалтатын же келген онна огоймак жылларгар сүрүнүр специалиге Татьяна Николаевна Степанова намулугун жалтатын же келген онна ыччат билетикетигер управлениятын салаячыта Нина Егоровна Назарова мене хаңалас улугун жалтатын ыччат жылатыгар онна же келген билетикетигер управлениятын же келген билетикетигер отделин салаячыта Лена Николаевна Бурнашова, усалдан улуғын жағалтатын, же кәлген бәлетекетігер қылабыны іспесиәлейі. Же, тоқ, Анна Владимировна, же бұ күн бүгін, же кәлген жақтар оға ема құлеті қайдақ бұғылақты ұтылалылары, онына же тоқ саңа сүйрен келбетін тұғынан бағалысты. Аты білеген Россияда да ғамығар, онына бігеге республика бұтығар, же кәлген политикатығар сүрді әлбәқ анал жағалар ұлыландыралар. Ол күрдің бұйылғы Илдархан анал ұрағынан мұсыстарға бігеға әлбәқ олақ же кәлгені өйәуінден ұрақтағысты. Ол күрдің бұйыл бастықынан герой иеден үрдік знак. Олықтонна, оны тағынан ияға албан аттен бастықы иккес үйіз тепені олықтонна. Бұ герой иеден үрдік аналаты бігі кәтәсіппі тұратты республика бар олықтақтыра. Ол күрдің 2017 сылғы ия күнігер 14 иені герой ие үрдік атын. Үңердібет, онына Илдархан анал ұрағынан бұ герой елерге 1 миллион, 1 кемнақ көмін ғолынна. Оны тағынан иелерген аллағыты албанат, басықы, иккес, үйіз тепені, бейхәме, беркемне, бер қачынан көмі оңғылар ол көрдік бейхен, 7-15 үйіз түхінші. Оны тағынан ұттын бейге республика бұтығар, ете республика бастың ұғалы деңі сұллата ұтылар фестивал бұт. Илдархан премията ұрқыт сұлларға сүйбе 5 түхінші болығына бұ 2 сұл болы бейхә Бастың ғылылар 300 түхіншалақ республика Илдарханың анал премиеті олықтанына. Сөйіп, жамақтал, Лена Николаевна, жәйгі ұлыс көтігір, бұл оңағы сыл, оғаймақ сылынан, оны бұл оған негелегер ие сылынан білдерілден тұрады. Жәйгі бұл оғынан бағалысты бейіға. Бүті күнінен бейіға бұл аспыт сыл 2 түхінші оң әтті ғылға, ұлыс бұл бағылға Алексей Васильевич Федотов анал жағылғар ұлығыран оға аймақ сылынан білдерілді біте. Сыл ұстата әлбәқтірі әне ғылелерге тұлды ұттыра қолы бұр 5 саңа детса тұтылылан кейді. Сыл ұстата ұлысқа сүйіс түрі әбіт оқуға сүйіс түхіншалақ сертификат анал грант тұттырылына. Оны осколы оғылырғар лучший классный коллективтен күрәк конкурс ұтылан қайлақ класқа Санкт-Петербург қорықа образовательный тур путевкана наградаламыттыра. Оны бұл әлбәқ тірәхінер бит ұнтан сұлбыт түміге сетігілеқ боларғар бұл ұлыс бұл жағалтатта тірілтілер, нәхелектер, депутаттар, оны әпшестініз бірге түмсен көқтіақты күліләмітті сетігілеқті күміктені. Татьяна Петровнаға тіл бері қайын. Чүріпчі ұлығығар ие аға ұрылын үрдетігі болқанты ұрылдан үлі ұтылдар. Ол күрдің ие күнігер ие ияға мақтал, аға күнігер аға кетбейіне күрдің үрін көміз түйіскі айналар ұзнақтар олықтамыттыра. Оны тағанан сылға үкке жұлу иелер бітігер Прасковия Ириничіне Борисова атының біремені тұттыра бұд. Оны бігі самай кен тұтта кәпсир жағ ия капиталын бұғытынан нерей тұттыра бұд. Бүдіңгі тұрғынан 161 нерей. Дегерген кәті қайысты өттің қағатығылар анамына. Ана ғашығы Татьяна Николаевна. Дері әйеқаметілі бері қиын. Үлгі ауызды бұл әне. Беге ағыс оғылық дегерген мәті бануқтар Нүргені Алексеевна, Енекенте Михайлович. Хәтені үлбекке үлбалты күндергер Росиятағы. Сыл бастың ғылы күрек күрек қиылақтырын шестәңе
аналлах тирэхни баран келилер. Бу тирэхни көгөлөйчинен болор. Ыркан турукка балгыня кирбит оолорго көмүлөр фонда халайчта Гордеева Марина Владимировна. Бу манна бу көрөккө офсер сир дүнө кыттыбыттар үстү сүрбекке жекерген. Агуан бес субъекттен. Бес номинациянын. Онтон тыгылы номинацияга биен тоз ыл кыттыбыттан он үйе бастыңнар ахсаныр кирен бу тирэңе кытынылар. Сеп, аха, мақты болын, егіні көрімніға. Оты бейіл ұс бұтығар еме, бұ ұтчаты кітті өліға, оны жекергені кітті өліға мет ұста, бұл анна үлелер ұтылалар. Ол күрдіг оты бейіге сүрін болғым тону бас бұт, 2017 сылға Сақа Республикатыр ұтчатсыла білдерілен. Әдер жекергеттерге ұлған болғым тону ұлан бары қайысқанын өлені ұтты бұт. Ол күрдіг оттан бұ бейбіт әдер жекергеттер бит илен сағалан бәлір инициативалан бағы қонуқтағыда республикатағы әдер ұлдойды әрәледен ұлақан форумы ұттылар. Маннаттан сүрді ағы шүген жекергеттер келен қытынылар. Онна бейге республика бұт иннекеләғ, ұлыс бұт иннекеләғ, дойды бұт иннекеләғ әбеттемет бейге хүрді ағы шүген түмігі оңыстан үләбетін салғы ғыта бұт. Сәп, жамақтық болын Марфа Матвеевна. Әйеқа, я таттылы ғығар. Таттылы ғығар. Жекерген әделі Тынчы 1991 сыллаққа құлын тұтары үйгі тәрелді біте, онтын ұла үйкі тұнчы 13 сыл бүтір дері әдел хебедістейінен, оны ғыламна спецелігінен өлелі бітім, онтын 14 сылтан жекерген әделін үйінен жақтар сөбетінен доғар бүйтін өлелі үйтчамын. Бегі өлелер кеметігер бастатан тұрған ұтықаға сыл бастың ағата дейін званияны тоғуын бір сыллақы ұлықтан қатшының бір емелек оңа бұп бұт. Онтын тоғуын бір сылтан мұғыдай нәйлегін күтті сағаламыд сұрымнюны тәрейін сүстен таққа ғылы ғыл оңырын чақчы кәскілләк үлі біттен етіғайын үлі бейгілдеп. Әнжі әдалбар құтылттырға бұқа барагатығыра хияға мақтал болын. Күнді күрәтшілер әнігіскі фирға көрсеуқа дейірі әтәңі болың.